Le vawisun hun ṭha tak el Pathienin a mi hang buotsai pek a. Intensify Product YouTube channel neituhai rongbawlna poimaw tak el Pathien thu taka inpawlna rongbawlna kot an hang hawng hi lawmum ei hang ti tak zet a. Chuleiin ruol chun vawisun hin Pathien thua inpawlkhawmna ei hang nei ding a ni a. Pathien thu inpawlkhawm hmain Pathien inpakna hla ei ngaithlakna ei hang nei ding a na. Pathien inpakna ei ngaithlak zoa Pathien thu hrila Pathien thu inpawlkhawmna ei hang nei pei ding a nih. Tuhin nunghak Pathien inpakna sak dingin ei hang ko ni raw se. A um Ei nunghak Lalthanpui a inthokin Pathien inpakna ropui tak ei hang ngaithlak a, lawmum ei hang ti tak zet a. Pathien thu vawisuna inpawlkhawmna dinga hang lut nghal ei ta. Chanchin Ṭha Johan bung 5-na chang 1 inthoka chang 9 chen Pathien thu ei suklang ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 5 chang 1 inthoka chang 9. Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chuong thil hnunga chun Judahai ruoiṭhe pakhat a um a. Isu Jerusalem-a a hang fe a, chun Jerusalem-a chun beram kawtkhar kawla dil a um a. Chu chu Hebrai ṭawngin Bethesda an ti a, tuolbuk panga a nei a. Chuonga chun damnawhai, mitdelhai, ke inbaihai, zeng tam tak an zal tawl a, tui infawn hun an nghak a. A kar po le dila chun vantirko a zu fe a, tui chu a sukfawn hlak a. Mi tukhawm ieng ang natna nei khawm ni hai sien, tui fawn zu pal hmasa tak taphawt chu an dam pei hlak si a. Chutaka chun kum 38 natna nei mi tu amani a um a. Isun a zal chu a hmu a, chuong ang chun sawt tak a um ti a hriet a, a kuoma, "Sukdam i nuom am?" a ta. Chun damnaw chun, "Pu, tui a hung fawn pha dila mi sietu ding ka nei naw a. Ka fe sungin midangin an mi fe khel nawk hlak," a ta a dawn a. Chun Isun a kuoma, "Tho la, i puon pha la la, kein lawn ta rawh," a ta. Chun kar loin ama chu a dam nghal ta a, a puon pha a lak a, a fe ta a, chu chu ni chu Chawlni a nih. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭhangpuina a ngen ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan khawvel kan enin Lalpa, kan nuom dan le kan dit dan ang khawma hun hmang thei ta loin, natna hripui ṭibaium tak inleng leiin, kan nitin nunphunghai chawkbuoiin chuonga chun nun dan pangngai lo takin kan hringnun khawm kan hang hmang mek el a. Chuong lai zinga chun Lalpa nangma thua inpawlkhawmna ding hun remchang, hun ṭha tak el, Intensify Product hai hmangin Lalpa nangman i hung buotsai hi lawmum kan hang ti a. Hi rawngbawlna kan hang fe mek hi, hi YouTube channel fe thlenga i chanchin ṭha ngaituhai po po khawma Thlaraua Lalpa malsawmna thar tak an dawng theina dingin, a thar takin hi program hi mi hung hrietpui ding chen kan hang ngen che a nih. I thu tak kan inpawlkhawm ding, nang kan laia hung ṭhang a, nangin Lalpa mi hung hrilpui ding chen kan hang fiel thar che a. Hi hun kan hmang sung hin nang chu a lien taka hung ṭhang dingin mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung che a nih. Amen. Awle, Pathien thu ei tiem langna khan Isun damnaw kha a en a, "Sukdam i nuom am?" a ta. Vawisuna Pathien thu ei inpawlkhawmna ding thupuia ei dit tak chu "Sukdam i nuom am?" ti hi a nih. Mi harsa, mi damnawhai, natna neitu le hrisel nawhaiin damna an beisei a. Hi tak ngei khawmin ei hmu a, Jerusalem-a chun beram kawtkhar kawla dil a um a. Chu chu Hebrai ṭawngin Bethesda ti a ni a. Tuolbuk panga a nei a. Chutaka chun damnaw tam tak an um khawm hlak a. Ke inbaihai dam, zeng tam tak dam, damnaw chi tin renga nahai um khawmin, chu hmuna chun tui, Bethesda tui chu vantirkoin a zu sukfawn hlak a, chu tui infawn them hmasa tak chun ieng ang natna khawm ni sien la, damna an chang pei hlak ti kha ei Pathien thu mi hril dan a ni a. Chu chu beiseina lei chun hi tak ei hin damnaw tam takhai, natna neituhai an fe khawm hlak a nih ti hi ei hang hmu a. Min natna a nei a, damnawna, hrisel nawna a nei chun dam nuomin, ieng ang thil khawm ni sien la thaw an huom a. Natna neituhai chun damna beiseiin mi'n an ti taphawt khawm hi a ṭha ding rawm sawnin ei hnawt vawng hlak a nih a. Chuong deu chun hi tak ang khawm hin damna, Bethesda tuinfawn a tawk hmasa taktuhai khan damna an chang ti an hriet leiin damnawhai khan tam tak khan an nghak hlak a nih ti kha ei hmu a. Chuonga tawk hmasa taktuhai chu ieng ang natna khawm an hung dam pei a. Isu Krista hi lai hmuna a hung hin hi taka damnaw lo um a bik tak elin Hi taka damnaw kum 38 natna nei mi. Ama khawm hi hun sawt tak chu hi lai hmuna hin inchan ve chu a nih a. Amiruokchu ama hi ṭhangpuitu ding a nei ngai naw a. Tuinfawn pha le khawm, tuinfawn hun hmuna zu sietu ding mihriem a nei, ṭhangpuitu ding a nei naw lei khan, mi a hma an fe khel a, midangin an damsan a, ama damlo naw um a, beisei takin a nghak fan fan a, hun sawt tak chen chu a nghak a ti hi ama ṭawngbau inthawk khawm khan ei hang hriet a. Lalpa Isu Krista in chu chu a hmu a, a en a, a lunginsiet a, "Sukdam i nuom am?" tiin zawna a pek a. Chun damnaw chun hi taka hin iengtin am thu a hril a, "Pu, tui hung infawn pha dila mi sietu ding ka nei naw a, ka fe sungin midangin an mi fe khel nawk hlak a," a ta. Ṭhangpuitu ding a nei naw ti, a nei naw lei khan midangin an fe khel hlak a. Chutaka chun Isu Krista in, "Tho la, i puon pha la la, ke inlawn ta rawh," tiin thu a pek a. Chuong ang tak chun ama khawm chu a hung dam a, a hung tho a, ke in a hung lawn ta, damna a hung chang ta, Krista Isua inthawk chun ti kha ei hang hmu a. Vawisuna hi taka Pathien thu ei zuk hrilna inthawka ei zuk dit, inchuk dinga ei nuna dinga ei nuom chu, damnawna neitu chun a natna an hriet a, a ngirhmun an hriet a, ṭhangpui ngai a nih ti an hriet a nih. Vawisunin eini khawmin natna ei nei chun, ei natna sukdam dingin doctor amanih, annawleh damdawi tieng panga a thiemhai, pharmacy hai amanih, hmunpuihai amanih panin ei natna sukdam dingin chuongchun hmun tin ram tin ei fe khawm a. Natna nei ei ni lei kha natna kha sukdam ding khan thei tawp ei suo hlak a ni nih. Natna neituhai chun an natna dam ding khan an thei ang ang an suo ang hin, vawisun ni hin nang le kei khawmin ei ngirhmun thlarau rama ei natna hi ei hriet am aw, thlarau natna, thlarau natna neiin ei ngai am ti hi hi taka inthawkin ei ngaituo hmasa dinga ei dit chu a ni nih a. Mi'n thlaraua hin natna neia an hriet naw a ni chun, ama ta ding chun beisei ding iengkhawm a nei naw a. Thlaraua chau le nguia an ngai naw chun beisei ding khawm a nei bawk naw a. Mihriemhai ko a bik takin ringtuhai hi Pathien nau ni tahai, Pathien sandamna chang tahai khawm ni inla, la chang nawhai khawm ni inla, mani seng ei hin Pathien taka hin hrat nawna thlarau hin nguina chauna ei nei seng a nih. Ei natnahai tak, ei chaunahai ei hriet naw a ni chun, Pathien thua insukhrat dan a um naw a, Pathien hin insukhrat a, Pathien bel dan a um bawk naw a nih. Isuin a ti kha, hri vawisehaiin doctor an ngai a, a hriselhaiin an ngai nawh a ti angin, hri vawise le hrisel nawhai, natna neituhai chun doctor an ngai ang hin, thlaraua pasie a inngai ngawi ngawihai ta ding le thlaraua hrat lova inngaituhai ta ding chun Pathien an poimaw a, ṭhangpuitu an zawng mawl mawl hlak a ni nih. Vawisun hin eini khawmin chu chu nun chu lungril inthuk tak ei ngaituo dingin ei dit a. Pathien beiseina ei nei am, beisei ngawi ngawina ei nei am? Annawleh ei um dan peia dingin thlarau tieng khawm hrat tawka inngaina ei nei rawi maw? Chuleiin vawisun a thar takin hi thu hin ei ngaituo thar dingin ei dit a nih. Damnaw chun a mizie, a nina an hriet a. Ṭhangpui ngai a nih ti an hriet a. Pathien Isu Krista kuoma chun a nina an puong suok a. Pathienin damna a pek a nih. Vawisunin eini khawm thlarauva ei dam theina dingin ei nina hi inhriet a ṭul a, ei ngirhmun seng hi inhriet a ṭul a. Chuong hnung chun Pathien kuoma inpuong a, Pathien kuoma ei harsatnahai pho lang hi a ṭul ve a ni chu. Chuong naw chun damna famkim ei chang naw ding a nih. Taksa damna hi mihriem hin ei ngai poimaw a. Tukhawmin ei khawvel ei en a, hripui inleng vel nasa tak lei hin vaccine hai tuhin an hung pek an ei um a. Vaccine hai chu natna inthoka inveng himna ding a nih ei ti a, chuleiin chun ei ngai poimaw a, mi tin angin ei thaw seng a nih. Natna invengna ding le hieng ang hripui ṭibai um taka invengna ding le hi taka ei him theina ding chun thei tawp ei suo a. A vaccine el khela mani tieng pang khawm ni sien la inkhar khip le insunga umin, chuongchun mipuihai lai fe loa, inleng pawl loa, bazar hai khawm ni sien la inleng pawl loa, mani insung hmuna umin, biekbuk tak ngiel khawm fe loin chuongchun discipline hnuoia ei um a nih. Chuonghai popo chu ieng lei am ei ti chun hripui ṭibai um taka inthoka ei him theina ding le hieng ang natnahai inthoka damna ei chang theina dinga, ei inveng theina dinga chuong ang thil chu thaw a ni a ni chu. Chuleiin chun inkhar khip neiin thuawi takin nat ei nuom naw leiin ei pei, ei pei naw khawm hril loin ei hang um a. Hienghai popo hi Pathien Thlarau tieng panga damna beisei ding hin ieng am thaw ei nei a? Pathien Thlarau damna hi ei beisei ve am annawleh? Ringnawtuhai ni khat ni lai khan YouTube lo entuhai le internet entuhai chun ei hmu a. Ringnawtuhai khawmin damna hi an beisei em em a. An Pathien kuoma ṭhangpuina an ngen a. An Pathien kuoma ṭhangpuina an ngen chu an Pathienin damna a pek thei naw leiin an Pathien limhai an suksiet a, mandir-a an Pathien limhai an vuksiet a. Pathien lim tam tak an suksiet, JCB-in a rawt phit a, vadunghai an de hawn a ti ei lo hmu kha. Ieng ang chena thudik am a ni chu ei hriet chuong nawh. Ringnawtuhai khawma damna beiseiin Pathien hi an lo rawn ve, an Pathien nasa takin an lo rawn ve a ni ti chu a suk chieng a. Chuong bawk chun ringtuhai khawmin Pathien ṭhangpuina dit um tak, hieng ang hripui lai hin ei dawng theina dingin Pathien hi ei rawn, ei biek mawl mawl niin ei hang hriet a. Nikum hun lai khan, lockdown ei ṭan hun lai khan, Pathien ei biek a, in tin elin sungkuo maichamhai thei tawpin ṭhang ei lak a. In tinahai khuongte ri inri tlat tlat a hriet dingin a um a. Nasa takin Pathien ei rawn a, ṭhangpuina ei ngen a. Hun zalen Pathienin a mi hung pek a, amiruokchu kha laia ka lo en a, ka lo sinsie ve chu kei khawma Pathien rawngbawl ding hun a hung inhawng a, biekin fe theina ding zalen takin hun a hung inhawng nawk a. Amiruokchu a fe pei khawm ei um chuong nawh. A fe pei nawhai chu an fe pei naw ngaiin an fe pei naw zing a. Pathiena inhnikna nei nawtuhai chu an inhnik pei naw pangaiin an inhnik naw zing bawk a nih. Khang ang hun ei tawng tak hnung khawm khan insiem thar le insukhrat tum lo mihriem tam tak ringtu lai hin ei hang um hi a pawi ei ti tak zet a nih. Hi hi ieng lei am ei ni chun ei natna ei inhriet naw lei a ni chu ti. Min a natna inhre sien la chu kha inthok khan damna a beisei ding a ni a. Natna inhriet loa um ei ni leiin Pathien beisei loin, Pathien uksak loa vawisun ni chen hringnun la hmang hi ei um a nih. Chuleiin vawisun ni hin ei ngirhmun, ei nina hi inhriet hi a va poimaw de aw ti hi ei dit bawk a nih. Min a nina an hriet pha leh ṭhangpuitu ding a zawng a. Khawlai inthokin am ṭhangpuitu ding hung a ta, damna khawlai inthokin am hung ka ta tiin ṭhangpuitu ding a zawng a. a ṭhangpui thei ding le damna a hmu theina ding tieng pang chu a pan hlak a. Lal Isu Krista chun ama kotuhai chu damna a pek ding a nih ti thuhai Chanchin Ṭha zieka ei hmu bawk a. Sam zieka number 42-na, Sam number 42-na, chang 11-na chun, Aw ka hringna, ieng dinga i kun zing am a na, ieng dinga ka sunga hin i buoi am a na, Pathien beisei rawh. Buoina neitu le harsatna neituhai chu Pathien beiseina an nei a. Chuong Pathienin an beisei ang takin annia damna thu a puong pek hlak an nih. Vawisun eini khawmin chu chuong ang hung chun ei nina ei inhriet a, ei nina ei inhrietna khel khan beisei ding, tuin am mi sukdam thei ta, khawlai dam am damna hieng ang harsatna hmuna inthawkin tuin am damna pe thei ta a ta ti kha. Taksa tieng panga damnawtuhai doctor an pan ang khan, thlaraua damnawtu, thlaraua natna neituhai chun Pathien ei pan hlak a nih. Chuonga beiseina inthuk tak neia Pathien panhai ta ding chun a tlawnin an kir ngai naw, Pathienin damna thu a puong pek hlak. Chun Pathien beiseina neia pantuhai chun Pathien a petu tieng pang kha chawimawi le inpakin hun an hmang hlak a nih ti. Hi taka damnaw khawm hi ei en a, a tawp tieng pang khan, chang 14-na khan, ana ki chun ama chu, chun Isu Pathien biekina a hmu a, a kuoma, ngai rawh, i dam ta hi. Isun Pathien biekina ama kha a lo hmu ta. Chu umzie chu damna petu Isu Krista hnung kha a zui a. A umna hmun biekin tieng pang kha ama khawmin a pan ve a. Damna petu tieng pang khan ama khawmin a lungril popoin a pek a ti kha hi takin an lang a. A thei ang angin a hnung a zui ve a, a umna hmuna hai fein a chawimawi ve a nih ti hi, hi takin a zuk suk chieng bawk a nih. Mitder Bartimai Isun a sukdam kum khawm khan a lawma damna a hmu khan, Pathien a inthoka damna a hmu khan, Pathien inpak pei pumin a hnung a zui a nih ti ei hmu a. Min Pathien a inthoka damna an chang chun an lawm a, Pathien rawngbawl dingin kal an pen suok a, Pathien chawimawi dingin an hringnun an hmang a nih. Damna ei maw a, eini taksa damna Pathien kuoma ei ngen a. Nikum hun suna kita ei hril ang khan ṭhangpuina ei ngen a, Pathien a mi ṭhangpui a. Taksa damna hai khawm ei hni a Pathien mi pek a. Thlarau tieng pang khawm nisienla damna ei hni Pathienin a mi pek ei hni angin. Nisienla khawm min damna ei chang pha lei hin, taksa damna hi ei chang pha lei hin, damna mi petu tieng pang hi ei hriet phak ngai naw a. Chawimawi ve khawm ei tum ngai naw a, inpak a ama hming lam khawm ei tum naw a. Damna mi petu tieng pang hin lawmthu hrilna chang khawm ei hriet ngai naw a nih. Hi taka Isu Kristain a sukdam pa ruok hin chu, damnaw i sukdam hin chu, Pathien hnung a zui a, biekbuka haia a hmel hmu dingin a um a nih. Ringtuhai tam tak el hi ka ngaituo hlak a. Taksa damnawna khawm ei tawng pha lei ei ni chu aw, Pathien hi ei biek a, ei ṭawngṭai a. Pharmacy ang deu damin Pathien hi ei ngai chu. Ei damnaw huna chun mi sukdamtu dingin Pathien hi ei bel a, ei pan hlak a ni chu. Ana chu Lalpa inthoka damna ei hmu pha lei hin damna mi petu kha ei hriet phak ta ngai nawh. Hi hi a poi a ni nih. Min damna an chang chun petu tieng pang kha thei tawpin a rawng an bawlin, a hnunghai an zui, ropuinahai an pek hlak a. Eini ruok chun damna ei chang khawma lawmna chang ei hriet nawh. Taksa damna chau a ni nawh. Thlaraua thi, mithi tahai, thlaraua bohmang tahai, mani thu khawma ṭhatna hrim nei ta lo, thil ṭha hrim khawm thaw thei ta lo hai ei ni kha. Eden suolna lei khan. Chuonghai chu thlaraua damna ei nei thei ding le Pathien Abba Pa tia ei ko theina ding, Inhnai taka Pathien Pa tia ei ko theina ding lampui mi siem pekin Lalpa Isu Krista chun Calvary Cross-a ama hringna ngei hung pein a mi lo hung tlan suok ta. Ama leia damna, Pathien le inremna ei hung nei a. Ei chunga Pathien lungsenna-hai po po kha ngaidama hung um theina dingin, Thlarauva ei thinahai inthok khan damna ei nei theina dingin Krista Isu chun a mi lo tuor pekin ama ngei cross maichama chun a hung inhlan a. Chu zara chun damna ei chang a. Ngaituo chun thi ta dinghai ei ni lai zinga damna thar, hringna thar Krista zara ei hmu hi lawm hle hle ding awm tak ei ni a. Amiruokchu lawmna chang khawm ei hriet chuong naw ni chu. Ama hming chawimawi ding le inpak dingin hung ro ve unauhai tia lan ko ei ṭul fawm a ni chu. Hung inkhawm ro, hung inkhawm a hung ro, Pathien chawimawi dingin hung ro tia la ko fawm ei la ngai nawk pei a ni nih. Mihriem hi ei lulul khawp el a nih. Damna mi petu chunga khan lawm hle hle ding awm tak ei ni a. Nisienlakhawm lawm nekin ama lawm ding le ama chawimawi dinga inko, ko fawm la ngai pawl mihriem ei ni ni chu. Chuong chu ringtuhai, ringtu tam takhai hi ei ngirhmun a ni. Chuleiin Pathien hin iengtin am aw a mi ngai ding? Pathien thutiem kawnga, ṭawngṭaina kawnga hai khawm ni sienla, ei tha hi a bo em em el a ni chu. Krista Isu zarin damna thar ei chang a. Taksa hriselna Pathien a mi pek a. Mit varnahai a mi pek a. Lungril ngaituo theinahai a mi pek a. Mi tam takin hri le hrai leia, hieng ang hripui COVID-19 ei ti a, corona leia mithi tam tak an um a. Inphumna ding khawm um lo khawp hiela mithi an um lai Lalpan hriselna a mi pek a. Chuong ang hriselna a mi pek a, Pathienin a chunga lawma Pathien thu hi tiema ama kuoma lawmthu hril ṭawngṭai mawl mawl ding ni awm tak ei ni a. Khawm chun chuong ang ngirhmuna ei ngir tak hnung khawm chun Pathien belna chang, Pathien thuhai tiema ṭawngṭaina hunhai nei a, Pathien thua inpawl khawm a nei khawm kuo hi a nei a tang la hi ei vang tak khawp el an lang a ni nih. Einihaiin ei ngirhmun chu in tin sung tin ei hang en a. Lalpan taksa hriselna a mi pekhai chunga lawmthu hril nekin, natna corona ei voi naw hi ei lawm a, an voihai en a ei diriem a. Chuong chun eini le eini kha inti thei deu khan ei um a. Annawleh tuin am damna a pek che a? Hripui ṭha naw taka inthawka, ṭibaium taka inthawk khan tuin am a veng che a? Mi vengtu Pathien hi sun zan chawl lova mi umpui zinga mi veng hlaktu Pathien hi ei theinghil el ruoi am a ni? Eini khaw sung khawm, eini room sung khawmin hang en inla. Zana in ka suok a, ka ngatuol hin ka um a. Sung inkhawmna nei dam, khuong te ri hai dam ka ngai hlak a. Hriet ding a vang khawp el a ni chu. Hieng angin ei inkhar kim a, Pathien thua sungkuo, Pathien thua inpawlkhawmna hun ṭha ei nei a ni ti khawm hre lova, eini chun ina ei um a, ei hrisel, damna ei nei leiin, natna ei invoi naw leiin, ei lawm a, ei fak, ei dawn a, TV ei en a, hun ei hmang liem mei mei a ni chu. Hieng ang hun khir tak ei dawng a, mi tam takin lungngai beidawng an tuok lai a, an ṭap inrum hlawk hlawk lai a, Lalpa kut hratin a mi veng a, natna lan voi loa ei um khawmin Pathien vawisun ni hin ei zuk hril nuom tak el chu, sukdam i nuom am? Taksa le thlaraua damna i beisei am? Ei beisei tak tak a ni chun ei pan ding chu tu am a na? Krista ei pan a ṭul a nih. Isu Krista damna famkim mi petu theitu kuom tieng pan ei tiu, ama chun damna famkim a mi pek ding a nih. Ei taksa ei hrisel nawna hai po po khawm ni sien la, ama kuoma beisei taka ngentuhai chun damna an hmu hlak ti kha a thu khawmin ei hmu ni chu ti. Chuong bawk chun thlarau tieng pang khawm ni sien la, ei natnahai po po ama'n a phur a, damna thu a mi puong khum dai ta a ni nih. Chuleiin ama kuoma lawmthu hril a, mani suolhai thupha chawi a. Thuthlung Hlui khan iengtin am a ti a? Ka mi, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoi a, an ṭawngṭai chun, an suolhai an sim a, inngaitlawm taka an mi ko chun, an mi bel a ni chun, lo ngaithlang ka tih. Vana inthokin lo ngai ka tih. Pathien beltuhai, mani suol thupha chawi inngaitlawmna neia Lalpa lawmthu ka hril che. Pathien beltuhai le Pathien tieng panga intukluttuhai chu Pathienin iengtik lai khawma an ṭawngṭainahai ngaithla dingin ana a sit zing hlak an ti hi Pathien thu hin hmun tam tak khawm hmu dingin a um a nih. Chuleiin chun Pathien kuoma lawmthu hril ding tam tak ei neihai hin inko fawm, invitation ngai ta naw ei tiu. Invitation pekna hun khawm a ni ta naw a. Ei hun tawnghai a nin Pathien kuoma lawmthu hril mawl mawl hun ei ni ta lem a nih ti hi vawisunin ei hriet thar dingin ei nuom a nih. Hieng ang hun khira Lalpa venghimna ditum takhai i dong a, taksa le thlaraua Lalpa Isuin damna a pek tak che khawma lawmthu hrilna chang ei la hriet naw a ni chun, chu chu ei ta dinga nakie huna hun harsat min tlungtirtu a la hung ni ding a ni nih. Pathiena damna, taksa damna chau beisei hi mihriem khawm hi ei tam khawp el a. Thlarau tieng pang hi beiseina nei der lo. Ka dam a le a hun tawk ti ni awm takin, chuong anga hun hmang khawm chu mi ringtuhai hin tam tak ei um a ni chu ti a mak khawp el a nih. Ka dam lei ringawtin ka taksa a dam lei ringawtin thlarau damna ka chang le chang naw uksak loa hun hmang. Isu Krista chun Johan bung 11-na chang 25-na khan, kei thonawkna le hringna ka nih. Tukhawm a mi zawng taphawt chu thi sienla khawm hring zing a tih. Thi hnunga khawm hring zing theina Lalpa Isuin a um a. Ei taksa hi la a dam ei tia ei lawm em em hi thi theia Pathienin a siem a ni a. Ni khat chu hi natna lei hin, Covid lei hin thi naw inla khawm, ni khat ni khat chu ei la thi tho tho ding a nih. Pila siem a na, pila bawk kir nawk ding a nih. Chu chu Pathien thuthlung a nih. Pathien thupek a nih. Dam sawng ding ei ni naw a nih. Chu chu neka mihriemin ei ngai poimaw dinga Pathien thu khawma ei dit chu chatuon hringna, thi hnunga khawm hring zing theina hi a ni chu. Chu hringna chu Isu hin nei naw pal ei ti hi an lau a nih. Chu chu ding lei chun, chu hringna ei nei thei ding lei chun ama meu khawm Pathien anga um zing nuom hle sienla Pathien anga um zing lovin hnuoia a mi hung zawng suokna kha chu chu lei chu a ni ni chu. Hringna ei nei theina ding. Chu chu tieng panga chu vawisun hin beisei lem inla, chuong tieng panga chun ei beiseina hi innghat inla ka nuom tak zet el a ni ni. Ei taksa damna ringawt a, ei damna ringawt ei innghat a, ei dama ei ngaimawng em em ringawt hi chu hun tawk naw raw se. Thlaraua hin damna ei nei am, hringna ei nei am? Lal Isu chun thlaraua ei dam theina dingin thu a mi lo pek ta. Damna thu a mi lo puong khum der an ta. Rom bung 8-na chang 1 khan, Krista Isua umhai ta ding chu thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh, a ti ni. Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna a um ta nawh. Thiem chang a ni ta Krista Isu zarin. Damna thu Krista in a mi puong khum ta ei nih. Chuong lai zinga chun, chu tieng pang beiseina nei der loa taksa a chauha ei tawp hin chu chu mi lungsiet um tak hi ei la ni ding a ni. Chuleiin chun ei thi hnunga khawm ni sienla, tlan khel tieng pang khawm ni sienla, ei hring zing theina dinga Lalpa in lampui a mi buotsai pek hraw dingin vawisun hin hang insiem inla ei nuom tak zet a nih. Chu chu a nih a poimaw tak el chu. Chu chu damna chu hmu i nuom am, chu chu damna chu i dit am? Chuong ang chun sukdam i nuom am a nih? Ei nuom a ni chun Pathien bel ei tiu. David naupa, mi lunginsiet rawh, Bartimaiin a ti a, a khek mawl mawl a. To dinga mi'n an ti khomin a khek mawl mawl a. I ringna i dampui a nih. Damna beisei le khek mawl mawltuhai, Pathienin damna thu mi puong pek ta zing leiin vawisun nin ama kuom tieng nghatuhai le ama kuom tieng inlamlettuhai ta ding chun Pathien a inthoka damna famkim mi'n an chang hlak an ti hi ei hriet a nih. Chuleiin vawisun ni hin ei taksa damna hin lungawi tawk naw ngei ei tiu ei ti tum a nih. Ei taksa damna ringon hin lungawi lovin thlarauva hin hringna, chatuon hringna hi ei nei am? Krista Isu hringna inṭawmpuitu tak tak ei ni am ti hi ei ngaituo seng dingin ei nuom a nih. Kei ka dam chun ka sung le kuohai hi ti an dam am annawleh ka nau le tehai, ka nuhmeihai, ka pasal hi ti a dam am? Ka insunghai hi ti an dam am? Chu chu ngaituo ve ngei ei tiu. Chatuon hringna hi ei nei am? Ei reng el hin Lalpa ni lo hung ta sien la, Pathienin a mihai ta dinga ei buotsai hmuna van khawpui thara chun ei sungkuo kim hin inlawi ei tim. Chuonghai chu buoipui lem ei tiu unauhai. Ka dam lei ringawtin, taksa ka dam lei ringawtin lungmuong el naw ka ti. Chu ding chun vawisun ni hin ei lungril ei ngaituonahai seng hin insut ei tiu. Thlarau hin natna ei lo nei pal rawi maw? Thlarau hin sukdam ei lo ngai rawi maw? Hun a la um a nih. Pathienin hun ṭha mi la pek. Damna ding hun. Chuleiin chun vawisun hin hun a um sungin chu chu pan ei tiu. Ei taksa damna ei hun tawk ei ni chun, lo thi dang inla nakie huna khaw tiem fe ngei ta. I taksa kha pila siem a na, pila bawk kir nawk ding a na, hmawn ding a nih a. I thi hnung khela khaw tiem iem chang i ta ti kha ei ngaituo nuom a um a nih. Chuleiin chatuon hringna Lalpa'n ei buotsai hi chang dingin inbuotsai ei tiu a. Chu ding chun Lalpa Pathien kuoma inchuklut ei tiu a, mani suolhai thupha chawiin insukhnuoia ama kuom tieng panin Pathien kuoma ṭhangpuina ngen ei tiu. Lalpain kawt a hawng zing a nih. Pathien chun a mi ko zing a ni nawm. Ama tieng pang ei lamlet a, ama tieng pang ei kir a nghak hla a ni nawm. Chuleiin chun Pathienin lampui a mi sat pekna hin lampui hrawng ei tiu a. Pathien tieng pang hlutin ama tieng pang beiseina insang tak neiin, ama a damna famkim ei hmu theina dingin ama beiseina innghat ei tiu. Ka kuoma hung ro, Mathai bung 11-na chang 28 chun, inchawltir ka ti cheu, a ti a. Ka ringkawl khawm an hoi a, ka phur khawm a zang a nih. Sin inrim le phurrik phur po pohai, lungrila lungngai le beidonga inrum hlawk hlawkhai, ka kuoma hung ro, ka inchawlna ka pek ding cheu a nih. Ka inchawlna pekna cheu mi pan ro, Lal Isu chun a ti a nih. Ei taksa natna dam, a naw thlarauva ei natnahai hre zinga Lalpa ei pan chun Lalpan chawlna a mi pek ding a nih. Isu'n chawlna a mi pek a nih chu. Chu chu ama thupek a nih. Ama vek ṭawngbau, Isu Krista ṭawngbau a nih. Ei phung fawm el ei hril khawm a ni naw nih. Chuleiin Lalpa Isu pantuhai chun chawlna ṭha an hmu, damna famkim an hmu a nih ti hi Pathien thuin chieng takin a mi hril pek leiin, sukdam nuomtuhai chun an hnunghai Lal Isu pan ei tiu ti hi vawisuna Pathien thu ei zuk hril chu nuom tak el chu a nih. Lalpan a thu thienghlim ei zuk langhai chu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se.